Apalagi kalau orang durhaka kepada ibunya. Kemudian ibunya telah mati, dia ndak sempat minta maaf. Bagaimana rasanya perasaan? Ya kan? Ah, ini bagi yang hidup orang tua, Pak. Ari ka puaso ko, kalau ado apak ndak mancaliak-caliak liau lah agak 3 bulan, ah, caliaklah. Lai tadanga dek apak tu? Jan takuik di bini. Di Minang ko ado urang sumando, nan partamo sumando niniak mamak. Ciek tu se nan elok tu. Nan kaduo sumando langau ijau. Nan katigo sumando kacang miang. Nan kaampek sumando lapiak buruak. Di Payokumbuah, Koto Tinggi Suliki, nyo tambah ciek lai. Ado ciek lai, Pak Ustaz, je. Di kampuang Pak Ustaz ndak ado. Ndak ado doh, je. Ado ciek lai, je. Ambo tambah kaji Pak Ustaz, je. Nyo ilmu awak ko ndak cukuik sado, ndak. Jadi, kecek ambo, urang sumando masuak lukah. Ah, sia tu, urang nan sajak babini, ndak nyo caliak-caliak rang gaeknyo lai. Nyo di rumah bininyo tu se. Ndak pernah bakunjuang ka rumah dunsanak. Ah, itulah urang sumando masuak. Kalau ado apak nan sarupo itu, ari 10 ari lai ka puasonyo, ah, caliaklah urang tuo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niniak mamak salapan suku dalam nagari Koto Gadang, lah rindu jamaah nak batamu, tadi malam kami lah datang. Imam Mandaro Apak Angah, kampuangnyo di Lasi Tuo. Tataplah kito taat kapado Allah, mudah-mudahan masuak sarugo. Ah, tu sabanta ko sajo den karang pantun. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra wal kaziminal ghaiza wal afina 'anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Di curito kito pagi ko, Pak, ayat nan dibaco qari awak tadi. Baliau ko minantu kami di Padang, dapek karajo di siko. Lah nyo bao bininyo kamari. Baliau kabanyo di penyuluh agama. Mudah-mudahan dia bisa tetap beradaptasi dengan masyarakat kami di sini. Amin. Jadi, apo ayat nan nyo baco tadi, itu se kito bahas. Nan tak sasuai, pulanglah. Lai suai. Yang kita muliakan, Bapak Camat Kota Besar, kemudian Bapak Wali Nagari se-Kecamatan Kota Besar, kemudian Bapak KUA Kecamatan Kota Besar, kemudian kesatuan, apa tadi namanya, Furqan. Ya. Yang mengumpulkan semua komponen masyarakat. Kalau dilarikan ke bahasa Arab, Furqan itu artinyo pembeda antara yang hak dengan yang batil. Jadi, nan tak sambayang jan sato lo lai. Nan tak pandai mangaji, barajalah. Nama nan pampok ndak usah masuak anggota iko. Sebab Furqan tu artinyo pembeda antara yang hak dengan yang batil, yang benar dengan yang salah, pembeda antaro cirik kuciang jo gulai kambiang. Ya kan? Nah, semuanya yang telah disusun ini, semua anggota harus mengerti. Ya kan? Arti-arti dari bahasa itu. Supayo kito ndak talangga jo aturannyo. Nan kami hormati Bapak Ketua Bamus sa-Kecamatan Kota Besar. Hah? Kota jo koto tu samo sajo. Ado beda tu. Ciek ba mangko Kota Besar, ciek Koto Gadang. A bedanyo gadang jo besar? Ya kan? Jadi kota dan koto tu sama saja. Besar dan gadang samo sajo. Tapi kicik jo gadang yo beda. Lai sehat bapak-bapak, ibu-ibu? Kalau ambo baco sagalo gala jo jabatan dalam kato penghormatan ko, abih hari. Ya kan? Nan jaleh kito ko urang terhormat, pangurus musajik, jan mancilok pitih musajik. Ah, tu terhormat apa tu? Nan jadi pejabat, jan maniayo rakyat, jan korupsi. Ya kan? Nan pak KUA jan mamfasilitasi urang nikah lari. Ambo banyak mancaliak, Pak, di Sungai Panuah tu, nikah lari tu. Ado surek nikahnyo dari Kementerian Agamo. Tapi namonyo nikah lari. Ya kan? Sadangkan sambia duduak nikah cukuik saksi, ado mahar, alai ado jo urang pisah. Apo lai nikah lari? Ah, jadi Pak KUA jan dipagunoan jabatan dek itu, untuk itu. Badoso dunia, ambo maminteh sabalun anyuik ko. Ya kan? Maingekan sabalun kanai, sabab pejabat-pejabat ko anak ambo sadonyo. Jauah keteknyo dari ambo umuanyo. Ya kan? Lai tadanga ambo ngecek tu. Ha, itu. Yo, biko kalau masuak tansi, Pak KUA masuak tansi, bupati masuak tansi, camat masuak tansi, wali nagari masuak tansi. Kama muko ka disuruakan? Samo jo kayu rabah awak. Apobilo kayu lah rabah, bara lah bana ka gadangnyo, batang lapuak daun karegeh, usah diarok ka bapucuak, antah kok cindawan ka bungonyo. Tuah nan lamo ilang laleh jo koncek-koncek ka batonggok, urang mancibia bakuliliang, tangguanglah doso salamo ko. Sudaro ambo nan dari Pulau Jawa, nan alun jo pandai bahaso Minang lai, ambo pindahan ka bahaso Indonesia nan sabanta ko. Kalau manuruik ambo, bahaso Minang ko murah manirunyo. Gula, gulo. Ha, kan ndak sulik tu. Jadi, jan ado jo awak urang Jawa nan tingga siko nan tak pandai bahaso Minang. Kalau ambo disuruah melulu bahaso Indonesia, ciri-ciri khas ambo tu masuak YouTube, inyo viral tu dek bahaso ambo ko, Pak. Tu disuruah ambo bahaso Indonesia, rancak dah Saad Latif sadimbau lai. Ya kan? Nah. Ya. Khusus itu bahasa Indonesia. Tapi yang itu saya terjemahkan, kan itu agak panjang tu. Jadi, orang kalau sudah jatuh karena pekerjaan yang buruk jadi pejabat, itu harga dirinya ndak ada lagi. Itu mukasuiknyo yang saya baca tadi. Jadi, berhati-hatilah kita ketika Bapak, ketika umrah, ada namanya sa'i. Sa'i itu dimulai di mana? Di Bukit Safa. Berhentinya di Marwah. Apa itu Safa? Ada orang mempelajari ilmu tasawuf. Artinya, ilmu tasawuf itu ilmu untuk membersihkan diri. Jadi, Safa, mulailah usaha kita dengan yang bersih. Jangan yang kotor-kotor, jangan yang salah-salah. Di akhir jabatan, kita berhenti di Marwah. Artinya apa? Muruah. Harga diri. Kok dapek sarupo Nabi Yusuf awak, Pak? Bagaimana Nabi Yusuf tu, Pak Ustaz? Dia karena dituduh berselingkuh dengan istri raja, padahal ndak berselingkuh, hanya sekedar jatuh hati. Kalau jatuh hati se awak, ya kan, ndak dilanjuikkan jo nan salah, kan buliah. Karano biaso se laki-laki jatuh hati ka padusi. Cuma wajar ko ndak? Ha, itu. Ya kan? Ha. Kalau sarupo ambo kini ko ndak babini, atau kanai ati ambo ka jando, salah ndak? Ndak salah doh, tapi nikah. Ya kan? Ah, maka Nabi Yusuf dituduh berselingkuh. Dia masuk penjara. Tapi setelah keluar penjara, dia jadi raja. Ah, kalau kini ko, Pak, banyak urang jadi rajo dulu, ah, beko masuk penjaro. Dulu pernah tadanga dek ambo bupati siko co itu. Ya kan? Masuk penjaro. Ajan sarupo itu pejabat-pejabat nan baru ko. Ya kan? Mulailah karajo dengan Safa, berhenti di Marwah. Jaga harga diri supaya kita jangan jatuh di tengah masyarakat. Ah, itulah yang disebut orang terhormat. Jadi kalau urang lah korupsi, Pak, jan disebut jo yang terhormat bapak itu. Nyo lah pernah korupsi, ndak paralu dihormati tu doh. Kecuali kalau inyo lah tobat ka Allah. Ya kan? Nah, sekarang secara umum saja saya hormati. Kito nan laki-laki ko tabagi tigo mah, Pak. Kalau di rumah anak, kita itu ayah. Di rumah kamanakan, mamak. Yang memimpin masyarakat, juga pemimpin masyarakat. Ketiga-tiganya itu disebut niniak mamak. Abaa niniak mamak tu? Baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo. Artinya istiqamah. Dia tidak goyang dengan rayuan. Baurek cakam ka tanah. Ado niniak mamak kini nyo salah artian. Niniak mamak manjua tanah. Labiah-labiah kalau apak jua ka Cino, bara se balinyo nyo bali. Kalau ado di Dharmasraya ko niniak mamak manjua tanah, tu niniak ngangak namonyo. Bukan niniak mamak. Tapi kalau tanah dibali di awak jo pitih awak, dijua baliak, ndak ado. Tanah pusako jan. Karano ado anak kamanakan. Ado pantunnyo, ado. Biriak-biriak tabang ka sasak, tibo di sasak bari makan, kalau lah mati niniak turun ka mamak, warihnyo nanti kamanakan. Kalau kami punah, baa, Pak Ustaz? Ndak ada lagi punah kami, ya kan? Ndak ada orang punah di dunia ini, Pak. Pasti ado laweh basiuran, panjang bakaratan. Nah, sarupo kami, bapak-bapak di Bukittinggi, ado balahan kami di Payokumbuah. Jadi, kalau punah urang di Bukittinggi, urang Payokumbuah pai ka Bukittinggi. Ndak ada istilah punah. Punah tu nanti hari kiamat. Ndak ada. Pasti ada laweh basiuran, panjang bakaratan. Nah, bagaimana sifat niniak mamak itu lagi? Buah masak daunnyo rimbun, makanan anak kamanakan. Nan barantiang badaun rimbun, babungo babuah labek. Nah, tu niniak mamak tu. Jadi, nyo lautan ilmu. Jadi, kalau menurut para ulama di Bukittinggi, Pak, urang nan ka diangkek jadi datuak tu urang nan taat baagamo. Ah, kini sembarang tu, Pak. Urang padu ayam, pampok diangkek jo jadi datuak. Ini kaum muslimin. Ndak tibonyo. Ya kan? Jadi orang yang taat, kenapa? Di ateh, Pak, datuak ko ado namo ciek lai nyo pangulu. Kalau di Indonesia kan penghulu. Kalau tibo di kapak, Pak, jo ladiang, nyo pakai hulu. Kalau urang mambalah kayu, manabang pohon, hulunyo nan dipacik atau matonyo? Hulunyo. Jadi, pengulu, datuak, niniak mamak, kata-katanya yang benar yang akan dipegang oleh anak kamanakan. Makanya, jangan penghulu membuat keonaran dalam kampung. Kalau ado pengulu, Pak, tatangkok bazina, datuaknyo tatangkok bazina, panggang sajolah. Ini bapak-bapak ini. Ya kan? Karena pekerjaan yang sangat tidak baik. Aduh. Ya, paham? Nah. Kemudian yang kita muliakan, alim ulama. Nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat, nan duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata. Aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Supaya ulama ini jangan terputus, saya dengar tadi di sini ada juga pesantren. Untuk jadi ulama, Pak, ndak bisa masuk SMP anak. Maka sebahagian anak kita motivasi dia untuk masuk pesantren. Anak dari sanawiyah jo MAN se, Pak, itu ndak mangaji nahu saraf, ndak mangaji usul fikih, ndak mangaji fikih, ndak mangaji hadis dan mustalah hadis. Ya kan? Ah, di mana kajian itu ada? Hanya ada di pesantren. Kalau ndak, ulama ini bisa putus, Pak. Sekarang ulama ini sudah banyak termasuk jenis makhluk langka. Itu. Ha, jadi perlu dilindungi. Ha, jadi alim ulama kita yang ada, kita doakan saja sehat. Amin. Semoga beliau selalu membagi ilmu. Sekarang kita pindah ke bundo kanduang lai. Lai sehat se, Bu? Lai. Ibu-ibu nan mudo, suami ibu polisi. Atau namo kesatuannyo ndak salah ambo Bhayangkari. Ibu-ibu nan pegawai negeri suaminyo, bialah guru, bia camat, bia apo, itu ibu-ibu PKK Dharma Wanita. Iyo. Ada ibu-ibu seragam bajunya putih biru seperti batik. Itu namanya ibu-ibu BKMT. Itu seragam seluruh Indonesia, ketuanya Ibu Tuti Alawiyah. Antah lai iduik jo baliau kini, antah, Pak. Ah, itu tu, tu BKMT. Kemudian ada ibu-ibu, ya kan, suaminya organisasi Muhammadiyah. Kesatuan ibu-ibu tu namanya Aisyiyah. Ya kan? Kemudian ada BMT. Tapi ada yang aneh ibu-ibu ko. Sarawanyo sarawa lepis sampik, tu bacabiak di lutuik. Bajunyo baju kaus sampik, ya kan? Lai ado salendang, tapi nyo lilikan ka lihia, kapalo ndak nyo tutuik, rambuiknyo panjangan ndak bakabek, nyo agiah cat sarupo bulu simpai. Ya kan? Ah, tu inyo pakai buku ciek, pakai pena ciek. Ya kan? Masuak kadai, kalua kadai, suduik kasai, kalua kadai. Sia ibu tu, tu kecek ambo. Itu kapalo julo-julo. Jadi ibu-ibu ko banyaklah macamnyo. Tapi di Minang semuanya dinetralisir. Itulah kalabiahan urang Minang. Bagaimana ibu-ibu itu? Biar akhlaknya buruk, biar akhlaknya baik, dinisbatkan dengan nama bundo kanduang. Nah, kini sekarang saya tanya ibu-ibu, kenapa ibu-ibu dinamai bundo kanduang? Jawablah, jan nangih se. Karano kami nan manganduang, Ustaz. Iyo. Ustaz Ristawardi dikanduang dek seorang perempuan namanya Atun. Ambo lah jadi ustaz ko jo, Pak. Itu kalau ambo pulang ka Bukittinggi taruih ka Baso, batuak se ambo di laman, Ibu Atun tu lah tahu. "Waang, iyo, naiaklah." Jadi urang tuo ambo tu, Pak, ndak ado babuya ka ambo doh, waang se kecek. Abih kiramat ambo. Tibo di rumah, lah nyo sanduak nasi. "Ang taragak jo talua barendo, Nak?" "Iyo, Mak, iyo, Biai." Anyo tangguak ka dalam kandang. Rumah lamo kan pakai kandang di bawah. Anyo tangguak talua itiak. Nyo buek gorengnyo barendo. Ambo singkok tuduang ciek lai, ado goreng jariang masiak jo baluik. Ya kan? Ah, tu ado uwok lobak singgalang jo samalado jariang. Makanlah. Tapi sajak biyai lah mati, rumah bagonjong babaliak sunyi, paku ransam tumbuah di atok, aia kolam ijo balumuik, murai nan indak bakicau lai, janjang rabah pintu basaok. Kalau ambo pulang ka kampuang, Pak, ndak ado etek ambo di rumah, bak rumah basaok tu. Walaupun ambo diimbau Buya, manitiak-nitiak aia mato ambo. Karena apa? Kita sukses, ndak bisa membantu orang tua lagi. Karena beliau sudah, apalagi kalau orang durhaka kepada ibunya. Kemudian ibunya telah mati, dia ndak sempat minta maaf. Bagaimana rasanya perasaan? Ya kan? Ah, ini bagi yang hidup orang tua, Pak. Ari ka puaso ko, kalau ado apak ndak mancaliak-caliak liau lah agak 3 bulan, ah, caliaklah. Lai tadanga dek apak tu? Jan takuik di bini. Di Minang ko ado urang sumando, nan partamo sumando niniak mamak. Ciek tu se nan elok tu. Nan kaduo sumando langau ijau. Nan katigo sumando kacang miang. Nan kaampek sumando lapiak buruak. Di Payokumbuah, Koto Tinggi Suliki, nyo tambah ciek lai. Ado ciek lai, Pak Ustaz, je. Di kampuang Pak Ustaz ndak ado. Ndak ado doh, cuma ado ciek lai. Ambo tambah kaji Pak Ustaz je. Nyo ilmu awak ko ndak cukuik sado ndak. Jadi kecek ambo, urang sumando masuak lukah. Asia tu, urang nan sajak babini, ndak nyo caliak-caliak urang gaeknyo lai. Nyo di rumah bininyo tu se. Ndak pernah bakunjuang ka rumah dunsanak. Ah, itulah urang sumando masuak. Kalau ado apak nan sarupo itu, ari 10 ari lai ka puasonyo, ah, caliaklah urang tuo. Jan takuik di bini je lah. Manga takuik awak jo urang padusi ko? Labiah-labiah padusi banyak kini. Lah 1 bandiang 8. Itu kini, Pak, menurut statistik. Jadi, kalau padusi ko banyak parangai, banyak tukanyo nan lain. Ya kan? Ah, jan takuik-takuik awak jo bini. Nah, ini, Bapak-bapak. Pak, kemudian bundo kanduang ini siapa, Pak Ustaz? Bundo kanduang tu atinyo mulia, sabab inyo nan manganduang anak-anak. Pak Bupati dikanduang dek mandehnyo, Pak Camat dikanduang dek mandehnyo, Wali Nagari dikanduang dek mandehnyo, Menteri, Presiden. Salah satu doa orang tua yang dimakbulkan oleh Allah, akhirnya anaknya lebih berhasil daripadanya. Atu mangko diagiah namonyo bundo. Ciri-cirinyo apa, Ustaz? Limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang paranginan, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Itu fungsi ibu-ibu tu untuak kami, Bu, untuak suami ibu. Ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo. Kok lapa kami tampaik mintak nasi, kok auih tampaik mintak aia, iduik tampaik baniaik, mati tampaik banazar. Ah, itunyo. Tu makonyo ibu-ibu jan jadi induak puyuah. Sabab ibu-ibu gala lah rancak bana bundo kanduang. Ado urang padusi ko nan sarupo induak puyuah, Ustaz? Ado. Baa puyuah tu, Pak Ustaz? Ha, ko lah ado di YouTube ko. Tapi ambo ingin maulang baliak, lai tak, ah? Ha. Jadi, puyuah ko gadang badannyo atau ketek? Panjang sayoknyo atau singkek? Tigo jarinyo atau ampek? Bara jari puyuah, Bu? Tiga, Bu. Bukan ampek. Kenapa tiga, Pak? Karena puyuh itu jarinya tiga, maka dia bikin sarang kalau mau bertelur di dalam semak-semak aja, Pak. Ndak berani di atas pohon kayu, karena ndak ada yang akan mencengkeram di belakang tu. Jadi dia ndak berani di atas kayu, maka dalam semak-semak aja. Ah, telurnya ganjil itu. Kalau ndak tiga, lima. Kalau ndak lima, tujuh. Kalau ndak tujuh, sembilan. Setelah bertelur, burung puyuh itu langsung pergi. Ya kan? Pergi dia. Ah, suaminya berpikir, "Ari sekarang musim penghujan. Istri saya ndak mengeram, ya Allah. Walaupun tugas mengeram ini istri saya, saya akan menggantikan dia. Karena telur ini terlahir ke dunia karena kerja sama kami yang baik." Anyo aramilah talua ko dek puyuah jantan. Jadi, kalau ado dek apak di kabun basuo puyuah tu maarami talua, tu nan tak batino, tu ndak batino tu doh, Pak. Nan jantan. Jan apak gaduah, ibo, Pak. Iya kan? Sambia maaram tu nyo imbau jo bininyo. Kasihan kita mendengar ratapan bapak puyuh ini. Apa katanya sambil mengeram? Siang malam co itu, lai pulang bininyo? Indak. Lah baitu sakeceknyo di ateh pamatang. Kama lah bini den tadi. Sampai talua manateh. Lah manateh talua, lah baraja lo, tabang-tabang saketek, batanyo nyo ka papanyo ko, "Pa, mama mana, Pa?" "Itulah, Nak, mamamu ndak ketahui ke mana perginya. Mati ndak tantu kubua, ilang ndak tantu rimbo. Saba sajo, Nak, papa kan lai." Atau ndak ibu-ibu kama induak puyuah tadi? Mancari laki lo ciek lai iyo gata. Ibu-ibu ndak bisa bagala bundo kanduang dalam balaki, kalau balaki lo baliak. Iya kan? Ndak bisa. Agiah se namo induak puyuah. Lah batalua lo jo laki baru tu beko, anyo tabang lo lai. Lakinyo tu lo maarami. Baiko lah batalua lo, nyo tabang lo. Ah, itu lai lah karajo induak puyuah ko taruih. Jan ibu tiru itu ndak. Oi, anak-anak ambo nan guru, anak-anak ambo nan pagawai kantua, kalian kalau baumua 50 tahun ka bawah tu anak ambo. Iya kan? Berbahagialah dengan suami. Jangan selingkuh. Baitu jo nan laki-laki, laki-laki ko banyak nan selingkuh, ha. Ado lo kapanjangannyo dinyo, selingan indah, keluarga tetap utuh. Di ma lo bisa tu? Keluarga akan runtuh. Pak. Oh, Pak. Siko awak banyak bakobun, kan? Yo. Kalau basuo dek Apak puyuah batino tu dalam kobun, dabiah sajolah. Iyo. Bab itu, Pak Ustaz, nyo gilo balaki. Baa tandonyo, Ustaz, nyo samo bantuaknyo puyuah tu mah. Kalau puyuah jantan, bunyinyo nan model tadi. Nah, tu puyuah jantan tu, jan didabiah. Nyo ka mamarami talua. Nyo lah citu, iduiknyo malakik rikemaik mah, Pak. Ndak ka barubah tu lah. Ha, kalau puyuah batino ko bunyinyo itu sajo. Cir. Cir. Ah, nampak puyuah jantan nan lain. Cir. Cir. Iya kan? Genit, Pak. Ah, itulah puyuah bati. Jadi, ibu-ibu kalau ingin bertahan di posisi bundo kanduang, jagalah akhlak. Jangan jadi wanita sembarangan. Wanita ini tiang negara. Coba kita simak ini. Kabupaten Dharmasraya ada ndak bapak kotanya? Tidak. Yang ada apa? Ibu kotanya. Ya kan? Negeri, ibu negeri. Camat, ibu kecamatan. Ya kan? Tambah lagi ada pejuang-pejuang perempuan di bumi kita ini, dinamakanlah bumi kita ini Bumi Ibu Pertiwi. Ya kan? Ndak ada. Al-Quran, Ummul Quran. Artinya apa? Ibu Al-Quran. Kalau bapak, Pak, itu buruak sadonyo. Pak kambiang, pak ayam, apak itiak, apak kudo, apak kabau. Tapi ado kabau ko, Pak, nan gak cadiak dari awak. Daulu kisah urang gaek, Pak. Iko ko ndak ado hadisnyo, Pak, tanyo lah hadis beko. Iko cerita klasik namonyo. Daulu di kampuang-kampuang, Pak, urang kalau ka sawah, kan alun ado apo lai, masin bajak. Jadi mambajak jo kabau, ndak jo jawi. Jadi diaja lo tu, Pak. Ah, nyo elo bajak. Lah dipasangi kabau ko sajak pagi, sampai ari jam 12.31 subuah kini. Akan masuak zuhur tu, azan urang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lansuang kabau ko tagak. Ndak nyo elo bajak lai. Batanyo urang nan macik bajak lakang, "Baa ko tagak ang?" Kecek kabau ko, "Ndak tadanga dek ang urang azan," cek. Ah, kecek urang ko, "Ka salat waang." "Aden di ma lo salat, aden kabau mah. Ndak wajib den salat doh. Tapi den tatap zikir ka Allah," cek. "Ndak wajib kabau salat. Waang kan urang kan," cek. "Datuak lo lai," cek. Iya kan? Niniak mamak lapan suku ang, cek. Iya kan? Kalualah waang dulu, ang basuah badan ang di sumua, basuci ang, salat waang. Wah, den bisa lo baranti. Iya nggak? Bakubang, makan rumpuik. Beko ang sudah minum kopi, panek den lah lapeh lo, mambajak lo awak malakik urang azan asar, cek. Tu kecek kabau ko maingekan urang. Iya kan? Para jamaah, pertanyaan ambo, bana ndak usul kabau tadi? Benar atau salah? Benar. Ha, sia nan mangecek benar, tu sehat caro pikianyo. Tapi kalau ado nan manyalahan kabau, co itu keceknyo, ha, ko urang ko nan lah rusak. Tapi lai namuah urang mambajak tadi? Indak, sawah saketek lai nyo. Taruih salah waang. Aden ndak lo salat. Alai samo siang jo den nyo mah kecek. Jadi urang kalau mangaku Islam, indak salat samo jo. Bagati tu, Mam. Pak, ada ndak kita yang beragama Hindu? Ada ndak kita yang beragama Katolik? Ya kan? Islam semua kan? Tapi ada ndak di Sungai Rumbai ko urang Islam nan tak salat? Siko problem awak banyak kini, Pak. Dima sambo ambo tanyo niko, tatap jawab urang, ado. Ado lo nan labiah parah jawab urang tu. Banyak, Ustaz, je. Urang Islam nan tak salat tu banyak, je. Nan lai agak babaso-baso, ado, Ustaz. Ya kan? Ini bapak-bapak. Ibu-ibu mudahnyo, nandonyo. Di Pasar Sungai Rumbai tu, ari a raminyo? Pai ibu-ibu ari Jumaik ka pasa tu sadang urang salat di musajik, caliak di pasa tu. Kalau abih laki-laki, tu tandonyo nyo ka surau, ka masjid. Kiro-kiro salamo ko, ado jo ndak laki-laki bakaliaran dalam pasa sadang urang salat Jumaik? Ya, kalau dia beragama lain, ndak jadi masalah, atau ndak beragama sama sekali. Nah. Bapak, kita yang salat ini aja, Pak, Bapak sengaja meninggalkan Jumat itu tiga kali berturut-turut, bukan berdosa. Bapak digolongkan orang musyrik. Musyrik tidak ada ampunan. Jadi, jangan coba-coba meninggalkan salat tiga kali berturut-turut ketika salat Jumaah. Ah, begitu. Karena salat ini luar biasa, Pak. Yang membawa salat ini ke bumi bukan Jibril. Puaso, haji, ya kan? Zakat, tu nyo bao dek Jibril. Ya kan? Bisa diwakilkan Allah kepada Jibril. Tapi salat, bisa Jibril mewakili? Tidak. Nabi diundang ke atas langit. Jadi, salat komunikasi dengan Allah. Orang yang tidak salat, putuslah komunikasinya dengan Allah. Ah, sato lo urang ko bapuaso bisuak, Pak. Nyo ndak salat. Tapi puasonyo talok. Bang, puaso, Bang. Untuak diet. Manyasuaian jo urang banyak. Ndak ada yang dapat baginyo. Iya kan? Yang menyampaikan semua amalan itu adalah amalan salat. Jadi ingat, mengingatkanlah kita kepada putra-putri kita, teman-teman kita, kawan-kawan awak samo-samo duduak di pasa, ya kan? Ingekan, Pak, pabilo jo ka salat lai kawan, umua lah 65. Ya kan? Sebab mati ndak bisa diprediksi. Kita semuanya sekarang, Pak, maka datang ke sini karena sehat, kan? Alhamdulillah. Tapi bisa ndak orang sehat ini meninggal tiba-tiba? Bisa. Kemarin di Aceh, pembaca Al-Quran ketika Isra Mi'raj. Begitu dia sampai di "Innahu huwas samiul basir", tapi iramanyo masih tinggi. "Innahu huwas samiul basir." Nah, tu nyo ulang. "Innahu huwas samiul basir." Pembaca Quran, Pak, kalau lah itu mode iramanyo, tu urang sadonyo kalau tahu mah. Sudah tu sadaqallahul, inyo malayuan tu, ah. "Innahu huwas samiul basir." Rabah. Manjambuik jamaah. Mati. Kalau Allah ingin menunda kematian, Pak, menurut kita, pantas saja ditunda sebentar oleh Allah. Malakiknyo mambaco assalamualaikum. Tapi Allah ndak amuah. Ajalnyo sampai saat itu. Sudah awak batamu silaturahim kini ko, Pak, yang disponsori oleh Karang Taruna, niniak mamak nan salapan, imam, katib, pagawai sarak, pagawai adat. Iko ndak acara Musajik Takwa kan? Acara nagari Koto Gadang. Kita bersinergi semuanya. Inilah tandanya kita saiyo sakato, sakacak sagamak, saayun sapakuak, sapiliah satariak. Model inilah seterusnya. Jangan kita pecah belah, jangan putus silaturahim. Ini sangat dibanggakan oleh Allah. Iya kan? Nah, ini Bapak Ibu. Abih ko lah sudah acara awak ko, lah sudah awak makan basamo tu salat zuhur bajamaah. Sudah makan ko jan pai ndak? Salat zuhur siko dulu. Iko sudah makan samo jo acik, pai se lai. Yo, ado nan model itu, iko mah labiah-labiah nan di lua ko. Yo tingga lari se lai. Bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin yang terhormat, lah tibo kito di rumah awak masiang-masiang beko. Ada salah seorang jamaah ko paniang. Dibawo dek anaknyo ka puskesmas. Dipasang lansuang infus dek dokter jo perawat sinan. Sabanta nyo ndak milia infus tu lai. Ndak titiak aianyo lai. "Bagaimana, Dokter?" Cak dokter ko manyanangkan ati awak nyo bitu nyo. Padahal nyo lah mati, ha. Ah, kecek dokter ko, "Sabar ya, Bu, sabar ya, Pak. Beliau sudah duluan. Pecah pembuluh darahnya di kepala bagian belakang." Iya kan? Ah, diumumkan oleh ketua Masjid "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Telah berpulang ke rahmatullah salah seorang jamaah kita di nagari Koto Gadang yang tadi sangat serius mendengarkan tausiah dari Ustadz Ristawardi. Tapi lah singkek pandang ka dunia, panjang pandang ka akhirat, cupak panuah gantang balanjuang, angok babaliak ka nan punyo. Dipancuang talang ka turak, diambiak ka sambang dadiah, labiahnyo ka kayu tundo, malang ndak bisa kito tulak, mujua ndak dapek kito raiah, lah bapisah badan jo nyawo. Sekarang jenazah sudah terbujur di rumah duka. Besok sudah, nanti sudah salat asar, kita pergi bersama-sama melayat. Eh, boh, sia ningga, sia ningga, sia ningga. Tu nan basanda di dindiang mandanga kaji tu. Apak nan basanda jan cameh lo. Itu contoh tu. Bisa ndak seperti itu? Bisa, atau ustaz penceramah ini. Iya kan? Alun sampai sudah ngaji lai, inyo tampeh mati. Jadi dunia ini bukan tempat tinggal, tapi tempat meninggal. Jadi kalau maambiak sawit awak tu, ko ambo paratian ko, Pak, ambo acok ka Riau, ka nagari sawit. Riau, Malaysia, Kuantan Singingi, Dharmasraya ko kan banyak sawit. Jolong kami pai jo Pak Bas ko 4 tahun nan lalu, kutiko tu sawit murah. Kama se kami mangaji, hanyo carito, kini payah, Ustaz. Pupuak maha, racun maha, sawit mo. Ah, kutiko sawit maha, tamasuak siko nyo aniang sajo, ndak ado nyo kucuik sabuik ko, Pak. Malah murah nyo sabuik. Maha nah kami ndak ka mintak bali sawit tu. Iya kan? Ah, jadi bapak-bapak, ko kutiko sawit maha tu ka banyak rasaki tu. Ambo danga tadi Imam Mandaro, jaleh nan ambo danga, musajik awak ko adolah mode rumah lamo, randah lotengnyo. Kini di urang masjid tu tinggi. Ah, kalau nanti dibangun musajik ko nan baru, suai ndak apak-apak ibu-ibu? Tadi kan lah jalan ka Tidiang. Iya kan? Tapi itu banyak isinyo 2.000, 5.000, 2.000. Jadi kalau sudah dimulai nanti sudah ada modal sedikit, dimulai oleh pengurus. Nah, ya kan? Ah, berlomba-lombalah awak. Ya kan? Saya kemarin wirid di Bangko, namanya Pamalang. Di rancak-rancak masajik sinan. Apo pancarian siko, Pak? Sawit. Sampai lo ka ambo ka Sungai Pinang, rancak masajik. Dusun terpencil, Pak. Masjidnya cantik. Ah, siko pancarian ko, Pak, mandulang ameh je. Nah. Lah lambang-lambang tanah sinan. Jadi, kita semuanya, kita bagi rezeki itu untuk jalan. Ah, itulah ayat yang dibaco dek imam tadi. Apa? Orang-orang takwa. Musajik awak kan musajik takwa ko. Orang takwa itu apa tandanya? Iya kan? Yang diminta dalam ayat tadi yang dibacakan imam, "Wasari'u ila maghfiratim mir rabbikum." Segeralah kamu mohon ampun kepada Tuhanmu. Ah, kenapa kita bersegera? Kalau salamo ko ado apak nan banyak pitih sawit, tapi ndak amuah bazakat, ndak amuah basadakah, ndak amuah bainfak. Ko contoh ko, ambo ndak manuduah ko doh. Ah, kini minta ampun lai. Nan katibo ubah parangai lai. Kok sadang badoso tu beko mati. Jaleh rumah tampak, jalan ndak tantu. Nah, itu nan ka tajadi. Jadi dosa kita yang berlalu, walaupun sebanyak buih di lautan, kita menyesal, kita minta ampun, kita digolongkan oleh Allah jadi orang takwa setelah kita tidak melakukan lagi. Ah, itu ayat yang dibaca imam tadi. Iya kan? "Wa jannatin arduhas samawati wal ard uiddat lil," orang yang minta ampun banyak dosa tadi, setelah diampunkan oleh Allah, dia kelompok orang takwa lagi. Orang takwa tu di ma tampeknyo? Wa jannatin. Surga. Bara laweh sarugo tu, langik ditambah jo bumi, Pak. Ah, salaweh tu sarugo. Iya kan? Sia nan ka masuak ka dalam? Pertama, allazina yunfiquna fis sarra'i wad darra. Orang yang selalu berinfak untuk jalan Allah, baik ketika lapang maupun ketika sempit. Murah na sawit, inyo tatap bainfak. Maha sawit, inyo tatap jo bainfak. Baa kok ndak bainfak kini, Pak, sawit murah. Rugi kita. Ya kan? Rugi kita. Karena apa? Kalau kita berinfak subuh, alhamdulillah, sudah pindah harta itu ke akhirat. Jam 10 belum tahu leh, apakah kita meninggal. Jadi, salat subuh itu, Pak, sediakan uang untuk berinfak. Mana nanti kita keluar di masjid, roh kita diambil oleh Allah. Ini dia. Jadi, orang kikir ndak mungkin masuk surga. Karena Allah pemurah. Jadi, Allah itu mengharapkan kita meniru sifatnya, walaupun ndak sesempurna Allah. Ya kan? Masalah infak itu, ibu-ibu, bapak-bapak, bukan pahala saja yang kita dapat, Pak. Harta kita itu diganti berlipat ganda. Ndak usah yang besar saya sebutkan, yang kecil saja. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. "Man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha." Siapa yang berbuat kebaikan, apakah itu infak untuk anak yatim, fakir miskin, untuk pembangunan masjid, itu kan kerja baik. Falahu asyru amsaliha. Paling kecil dibalas oleh Allah hartanya, bukan pahala. Hartanya itu dikembalikan oleh Allah 10 kali lipat. Jadi, kalau kita berinfak 1.000, balasannya 10.000. Itu materinya, bukan pahalanya. Ya kan? "Wa man jaa bis sayyi'ah." Kalau orang datang berbuat yang buruk, "fala yujza illa mithlaha," tidak dibalas oleh Allah kecuali seumpama yang dia buat. Jadi, kalau satu kita berbuat kejahatan, Pak, dosanya hanya satu, bukan 10. "Fala yujza illa mislaha." Tidak dibalas oleh Allah kecuali seumpama yang dia lakukan. Kalau 10 kejahatan kita bikin, baru 10 lo dosanya. Kenapa? "Wa hum la yuzlamun." Allah tu ndak pernah menganiaya hambanya. Yang menganiaya orang siapa? Dirinya. Jadi, semenjak saya berceramah tadi sampai sekarang, kalau ado nan salah, itu ambo baceramah sajam 10 minik. Ya kan? Ba mangko ndak disambuang lai, Ustaz, paruik lah lapa. Sudah makan wakatu zuhur masuak. Ha, mudah-mudahan kaum muslimin, ibu-ibu nan lah payah siang malam manyadiokan makanan untuak kami. Ya Allah, masuaklah ibu-ibu ko ka dalam sarugo. Amin, ya rabbal alamin. Karena dia sudah payah menyiapkan makanan. Nah, kemudian ado pitaruah ambo ciek, ya kan, supayo ibu-ibu berbahagia taruih jo suami, yo. Lai amuah? Tapi ambo batanyo lu, baa mangko kami laki-laki ko suko minum kopi di lapau? Lai tahu ibu sababnyo? Urang lapau ko ramah, jolong awak duduak baru buek kopi dah, teh talua, ginseng. Lah duduak awak, ah, nyo angkek botol ples. Ko kacang tojin baru dah, lamak jo kopi ko aja. Lamo jo awak duduak sinan, ka babuek martabak mi dah. Ah, tiru itu di rumah. Iko banyak padusi suami tibo di rumah nyo bapaluah-paluah panek. Kama tadi, lamo na pulang je. Atau ko lari je nyo ka lapau. Iya kan? Satangah jam suami tu ka pulang, awak mandi leh. Diagiah kulik ko hand body. Sudah tu katiak diagiah Rexona. Inyo tibo di pintu disonsong sakali. Dah. Iya kan? Tu kopi lah ado di ateh meja. Kalau ka mandi udah, masin aia angek lah ambo pasang. Sudah nyo mandi diagiahan anduak. Dah, ka minum kopi udah dulu, atau udah ka ambo uruik lu? Ah, tawaran diri awak ka inyo. Lai tadanga di kalian nan mudo-mudo ko? Lai. Wakatu Isya tu awak dahulu capek lalok. Lah salat ado adak lah, lalok alai nyo. Apo itu ka suami ko? Iko suami lah bakaruah laloknyo, lah kesal, awak nonton TV je. Nyo kutuak dek malaikat malakik pagi. Ya kan? Jadi laki-laki ko kalau terpenuhi kebutuhan biologisnya, saleronyo ndak nan lamak nan paralu doh, tapi batuka. Ya kan? Ibu-ibu nan mudo-mudo ko kalau ka mamasak, tiru istri Fir'aun. Istri Fir'aun tu taat, namonyo Asiah. Suami